spremamo sečne bazene. Kako se to obuku? Pa ljetno, za bazene. Spremni za plažu. Evo nas na bazenu, slijedi jedna brutalna montaža. Vratili smo se iz bazena i to je to, jurimo dalje. Evo nas na Milleru. Ja kupujemo rođendan na Milleru. Mađi, daj se malo uredi više. Man, uzmimo se vodi, dođemo s ćevapima tam, daj se bri. Četaj ništa. Dip snap, dip snap. Ne, nas rib. Tako se odfokusiralo. Prvih kilometar besplatno, idemo do Kvatrića na ćevape. I vi plaćate pol cijene. Si ti uvijek pred kamerom tak bahat. A nisam bahat! Kako se policije prestraši? Sada nam pas. Na sljedećem skretanju skrenite lijevo. Lijevo? Moraš krenuti lijevo. Pauzi. Pauzi. U mati 100% imaš para. Što radiš to? Idemo na Lorin rođendan. Krešu na YouTube. U stanu u Jurišiću. Jako je pustio koloniju. To je to. Luka. Mi smo kid friendly channel. Samo ćevapi, dođeš na party? Samo ćevapi. Zakaj nas je tu 5, 7? Meni je trgni. To nije nek samota. Ne, Luka popio kolu, Luka ide ćevape na party. A ja želim. Franko dođe već sve. Razgledaj 20. Reci nešto jako zanimljivo. Pa šta radiš neki film pa snimaš ljudi? Znaš dvoje. Mate Luka Kukic. On ti je buraz. Da. Ozbiljno, pa ti si buraz. Pa ti znamo to bi Ja sam mu brat. Ozbiljno. Ej, ja i Vlado smo peručka. Mi smo peručnici. Sad je poljubio kameru. Daj poljubio kameru. Idemo doma. Kako? Party handled. Pušla Bobu. Koliko nas je? 8, 6. Luka snima. Došli smo na Nogač. Braća modeli. Ide. Ronaldinho. Kog se proizvod kod trlja? Dado, pršo. Šta će ti moja mama reći? Šta će tvoja mama reći? Kaj je u Alabama? Jesi gledao Doctor Who jedno ljeto s nama? I can't believe it, it's David Beckham scoring for England. I can't believe it. Kad dva put za redom sam maknuo loptu i stao na mjestu, ideš, još jedan. Sada ih pune ko purice punjene, kaj da ti kažem. Kapek nulte, šedavi, da nije ljubavi. Kako se još nije Jakov zabio? Da nije ljubavi, ne bi svita bilo. A, ni mene, ni tebe. Kak ide?